Good afternoon, Professor, Senior Consultants, General Practitioners, ladies and gentlemen. Welcome to the symposium organized by our Bright International Company Limited. Allow me to extend our warmest greeting to our honorable speaker and guests who are here in person and also persons who are joining online. Before we start, I would like to share agenda of today's event. Program 1, welcome speech by our product manager, Dr. Myint. Program 2, introductory remarks by Chairperson, Professor Myint. Program 3, role of collagen in arthritis by our Professor Myint. Program 4, question and answer section. Program 5, vote of thanks by our General Manager, Mr. Gansham. Program 6, Lucky Draw Program, and Program 7, Photo Section. Without further ado, let us start our Program 1. May I invite our Product Manager, Dr. Myint, to deliver a welcome speech, please. Okay, ဆရာမအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ညီမကတော့ Right and Brand Company က Product Manager ဒေါက်တာလဲရွှေမြင့်ပါဆိုတော့ပထမအဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်ဒီနေ့အချိန်ပေးပြီးတော့တက်ရောက်ပေးရတဲ့ဆရာတို့မတို့အားလုံးကိုအခု online ကနေပေါ့နော် join နေတဲ့ဆရာတို့မတို့အားလုံးကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆိုတော့ညီမတို့ရဲ့ပေါ့နော် Right and Brand ရဲ့ product ဖြစ်တဲ့ပေါ့နော် UC2 တော့ဆိုလို့ရှင်လဲပေါ့နော် product launching မှာဆိုလို့ရှင်အချိန်ပေးပြီးတော့ဆွေးနွေးပေးတဲ့ဆရာကြီးပေါ့နော်ပြီးတော့အခုညီမတို့ရဲ့နောက်ထပ် product တစ်ခုဖြစ်တဲ့ပေါ့နော် anti nature type 2 collagen UC2 ရဲ့ပြီးသွားလို့ရှိရင် Efflabin ရဲ့ combination ဖြစ်တဲ့ပေါ့နော်အခု UC Plus product အသစ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လေဒီ product launching ကိုလည်းအချိန်ပေးပြီးတော့ထပ်ရောက်ပြီးတော့အချိန်ပေးပြီးတဲ့ဆရာကြီးဦးမြင့်တောင်ကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင်ဆိုတော့ညီမတို့ဒီ Right and Bright ရဲ့ product တွေပေါ့နော် UC2 ရော UC Plus ကိုကကြတော့ညီမတို့ original product ပေါ့နော်ဆိုတော့product of USA Lonza ကနေပြီးတော့ယူထားတဲ့ product လည်းဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီ product နှစ်ခုလုံးอ่ะဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ညီမတို့ first original brand in မြန်မာလည်းဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဆရာတို့မတို့ရဲ့ပေါ့နော် arthritis patient တွေရဲ့ joint health care အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ product နှစ်ခုလုံးอ่ะကြတော့ပေါ့နော်အကောင်းဆုံး treatment option တွေဖြစ်မှာပါလို့ပြောချင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Thank you, Dr. Le. According to Program 2, may I invite Professor Myint to deliver some introductory remarks and continue to discuss about the topic, role of collagen in arthritis, please. Not the need Bright and Bright Company and Navy or Jimuchin Bade Academic Session Poema, Teo Laja, General Luca Gambeti, Mari in person Amaka online and Navy or not only Jade to Alongo, General Nene, Mingland and Nekima, England and Nekina Moba, Mingland Nilegim, no cello balance.ကျွန်တော်တို့ဒီ arthritis အကြောင်းကခဏခဏလေးပြောခဲ့ရတယ် topic တွေကိုလည်းအကုန်လုံးနားယူဝပြီးသားဖြစ်လာခုတယောက်နေကြတဲ့ဆရာကြီးဆရာမကြီးများအားလုံးလည်း arthritis နဲ့ပတ်သက်တဲ့เนาะ patient care service provision ကိုပြည်ဝလည်းပြီးနေကြတဲ့လူတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် topic အနေနဲ့ကတော့ဆရာတို့ဆရာမအတွက်မဆန်းပါဘူးဒါပေမဲ့လည်း on the other way ပေါ့လေဒီနေ့ collagen နဲ့ပတ်သက်လို့ role of collagen in နော် arthritis patient ဒါကိုလည်းအသုံးပြုခဲ့နေတာနော်ဆက်စုနှစ်တနေ့စာရှိခဲ့ပြီပေါ့ဆိုတော့ဒါလေးကိုပြန်ပြီးတော့ renew လုပ်တာရယ် another new formula နဲ့ product တစ်တည်တယ်ပေါ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါကျွန်တော်အနေနဲ့ဒါဒီချိန်နဲ့ဆို second time ပေါ့
launching အနေနဲ့ပါဝင်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ရှိပါတယ်။ဒီနေ့ပြောမယ့် topic ကတော့နော် focus on the biologically active and denature type 2 collagen နော် their safety and efficacy for the joint health နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ osteoarthritis profile တွေကိုမြန်မာနိုင်ငံမှာကြည့်ရင် is one of the commonest musculoskeletal pain နော် in the community ဆိုတာအားလုံးသိပြီးသားကျွန်တော်တို့အခုအသက်ကြီးတဲ့လူတွေပါကျွန်တော်တို့အသက်အရွယ်မှာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ပင် osteoarthritis နေရာရှိနေပြီပေါ့နော် how to live with osteoarthritis with better quality of life ကိုရင်ဆိုင်နေရတဲ့လူတွေဒီထဲမှာပါနေကြပြီ even in the new generation middle age group ကလည်းနော် because of our lifestyle because of our daily habits နော် because of our genetic origin နဲ့ also arthritis or joint pain in our lifetime ကတနည်းမဟုတ်တနည်းရှိနေကြတယ်အဲ့တော့ whatever it is နော်အားလုံးက general symptoms symptomatic also arthritis symptomatic joint pain တွေနော်ဖြစ်လာကြပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့နော် treatment ဘိုင်းတွေကိုပို့ပြီးတော့နော် knowledge ကိုဖြည့်ဆည်းဖို့လိုလာတာပေါ့နော်အဲ့တော့ we need to prevent also arthritis နော်အဲ့တော့ also arthritis မှာ arthritis foundation ပေါ့ international arthritis foundation က recommendation တွေပေးထားတာရှိတယ် we need to protect our joints and we need to prevent or slow down the pathological process of also arthritis ပေါ့နော် by means of our daily exercise therapy by means of our nutritional therapy by means of physical and psychological relaxation or pain care ပေါ့နော်အဲ့တော့ even though we cannot stop the development of osteoarthritis with the aging process no all the remedies can help slow down the cartilage degeneration no thereby we can prevent or even we can tone down the symptoms happening in osteoarthritis at the same time we need to stimulate the building block of our cartilage metabolism နော် cartilage metabolism ကိုလည်းလုံနိုင်တဲ့နည်းတွေရှိနေပြီနောက်ဒီမှာနည်းနည်း focus လုပ်ရှင်တာ to help for the inflammatory episodes in any kinds of arthritis မှာ repeated or persistent inflammatory episodes တွေ pathogenesis ကိုပိုဆိုးစေတာကြီးပဲ the more you have frequency of frequent synovitis the more you will have the advanced stage of pathology. Now, advanced stage of pathology, the more difficult to treat. Or by any means of anti-inflammatory medication, which can help to slow down the pathogenesis and we can protect our cartilage as well as periarticular structure. No benign.
catalyst breakdown, catalyst degeneration တွေကိုကျွန်တော်တို့ we can slow down and we can tone down the degenerative process degenerated cascade ကို tone down လုပ်နိုင်တယ်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲ all the catalyst health အတွက်လိုအပ်တဲ့ synthesis ကို stimulate လုပ်နိုင်တဲ့နည်းတွေရှိတယ်အရေးကြီးတာ anti-inflammatory frequency of the inflammatory episode ကို short ချဖို့short ချဖို့ acute inflammatory state ကရင်ပြီး chronic inflammatory state မဖြစ်အောင်ကာကွယ်ဖို့လိုတယ် and we need to keep our joints mobile mobile အဲ့တော့ physical mobility prevention of recurrence of the repeated inflammation synergistic action of supporting the catalyst metabolism as well as slow down the degradation catalyst breakdown catalyst damage မဖြစ်အောင်ဒီ၄ချက်ကဒါက recommendation ပဲဒီ recommendation တိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ treatment ကိုသုံးနေကြတာ nature bone and catalyst ကိုပြည့်ရင်လည်းအားလုံးသိပြီးတဲ့တိုင်း bone is recognized as a new endocrine organ with energy restoration. It is biologically highly active structure in our body, dynamic equilibrium of our physiology, a lot of heterogeneous changes in the pathophysiology. There's a new dimension or new theory and new finding, research finding of arthritis. အကုန်လုံးသိလာတာနဲ့အမျှကျွန်တော်တို့ရဲ့ treatment pathway ကပိုပြီး targeted ဖြစ်လာပိုပြီးကောင်းလာတယ် There's multifaceted sequence of pathological cascades all the medications and all the therapies are now being targeted to the cellular and molecular stagings molecular and cellular classification molecular and cellular basic pathology ကိုပါသိလာတဲ့အတွက်ကြောင့် targeted therapy တွေရလာတယ် is well response and modifiable in each and every stage with bioactive drug therapy. The role of bioactive drug therapy in response and targeting to the cellular and molecular level. အကုန်လုံးသိလာကြတဲ့ကြောင့်ကျွန်တော် treatment ပိုင်းမှာပို့ပြီးတော့specific ဖြစ်လာတာဒီ slide တွေကိုအားလုံးမြင်ဘူးကြမှာပါအသက်ကြီးတို့ also arthritis ဖြစ်တာလား also arthritis ဟာအသက်ကြီးတဲ့လူတွေမှာအတူတူပဲလား What is the natural aging process and biological changes and what is the pathophysiological changes in also arthritis? It's quite different. When you are aging, your water content of catalyst is decreasing. But in case of also arthritis, water content is increasing. It is drowning of the catalyst in the synovial fluid. Synovial fluid. ကျွန်တော်လူနာတွေကိုအများအားဥပမာပေးလေးရှိတယ်ကျမ်းပေါ်မှာရေရှမ်းရေဝတ်လို့ရှိရင်ကျမ်းပေါက်တတ်တယ်လို့ပဲလူကောင်းထဲမှာအရည်တွေခမင်းများဝင်နေတတိထားရမယ် you are catalyst will be broken down ဖြစ်နေ collagen contents in the aging process မှာ it is same collagen content in also arthritis မှာ collagenous synthesis as well as orientation replantation အကုန်လုံးက implication တွေအကုန်လုံး disorganized ဖြစ်တာ it is collagen disorganization ဒါကို 1970 လောက်ထဲကစပြီးသိကြတာဒါကြောင့်မို့ the role of collagen is there in every case of arthritis proteoglycan content ကတော့နှစ်ခုစလုံး proteoglycan synthesis content ကတော့changes တွေရှိတယ် chondrocyte size aging process မှာ it is increased also arthritis မှာ same number လည်း the same ပဲand then once there is a catalyst breakdown and repeated inflammatory status ဆိုတော့ collagen number တွေကျသွား modulus elasticity this is the physical quality of our catalyst surface modulus elasticity ကaging process မှာ increase ဖြစ်လာ rigid ဖြစ်လာtough ဖြစ်လာဒါနဲ့ also arthritis it becomes softened and weak ဖြစ်လာ so these are the different just for your knowledge ပေါ့သိအောင်လို့ပြောလိုက်တာအဲ့တော့
come back to our physiology, composition of the cartilage gene. No, is cartilage ngenge don't want the acellular so avascular so that's a non ngenge want the again components gene chondrocyte contents are 10% of the share. Nyado matrix acellular contents are 90% of share. Item water content are nyai pade, proteoglycan, collagen. No, the proteoglycan is physical quality is it resists to the elasticity. No, pressure. No, no. Resist lopide. Suraga loading pressure resist lopide. Collagen fibers here it resists to the traction. Both pressure and traction injury are the one of the pathological sequence components mechanical load and mechanical resetter in the cartilage and synovial surface collagen collagen type 2s and other collagen types here component proteoglycan aggregates and others water content 80% of sheet. If you look at this picture, architectural structure components of the articular cartilage gene, the left corner gene, both modulus, stimulus, in terms of vertical pressure, in terms of horizontal shearing traction force. It is unavoidable as long as you are moving, the loading stress are there, in all directions, vertical direction, horizontal direction. The modulus elasticity tissue level structure the integrity both intra-articular as well as peri-articular, extrinsic as well as intrinsic quality of the tissue proteoglycan collagen fibers arrangement in the up to the cellular level, cellular level, the in depth arrangement nanometer if you look at the collagen type 2 fibers, this collagen type 2 fibers it is in mixtures with the proteoglycan matrix, hyaluronic acid hyaluronic acid collagen type 2 contractin surface co-proteins ultra molecular structure near the time protein all are protein where is our collagen fibers? Collagen contents are rich in the cartilage, rich in our bone, rich in our dermal surface, rich in the subconnective tissue, rich in the hair, rich in the collagen naturally cartilage matrix structure and integrity to a strength. Structural integrity ancient every day it was standing all the stress load, including body weight and our gravity. We must have compound structure of collagen and proteoglycan, fibers and matrix. They usually withstand the tensile strength as well as resistance to the pressure stress on the cartilage. Whenever there is a condition of this collagen disorganization or matrix degradation solution, this mechanical quality, physical quality of cartilage are reduced with your day-to-day physiological stress subchondral surface and breakdown. The earliest nature is subchondral edema and subchondral microfracture. So let foundation surface matrix proteoglycan contractin
main component အနေနဲ့ရှိနေကြတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့သိရတယ်အဲ့တော့ human articular cartilage ဆိုတာဒါကိုပြန်ပြီးတော့ဒီပုံလေးနဲ့ summarize လုပ်ရရင် water content စာအများကြီးရှိတယ်နော် collagen fibers တွေကနော် mostly type 2 collagen fibers more than 90% ဆိုတာ type 2 collagen other collagen numbers တွေက 10% လောက်ပဲရှိတယ် chondrocyte contents are nearly acellular နော် 1 to 5% ပဲ human cartilage မှာရှိတယ် matrix are 20%, 10 to 20% လောက်ရှိအဲ့ဒါမှာ hyaluronic acid တို့ chondroitin sulfate တို့ keratin sulfate တို့ glycoprotein ဒါတွေအကုန်ပါကြတယ်ပေါ့ဒါ just to refresh your mind our physiology ပေါ့အဲ့တော့ what is happening in the arthritis နော် normal state မှာဆောစောက collagen type 2ရဲ့နော် biosynthesis တွေက equilibrium ဖြစ်နေတယ် by means of hydroxylation process, by means of glycosylation process, no? By means of no? Sulfide bonding formation, the triple helix assembly, that normal machine. Extracellular matrix formation, amino acid, carboxy terminal polypeptides, no? Propeptides, no? Fibrate assembly, the oxidation process, the cross-link, collagen cross-link formation, it is very unique and very strengthful in the normal stage. Preclinical stage ကြတော့အဲ့ဒါတွေအကုန်လုံး breakdown ရကုန်နော် breakdown ရကုန်တယ်အဲ့ဒါမှတစ်ဆင့် follow by the နော် inflammatory process နော် episode ဝင်လာတာနဲ့ all the နော် oxidative process တွေနော် all the alter process of the normal physiological equilibrium တွေဖြစ်လာပြီးဆိုရင်နော်ဒီဟာက increase protein breakdown reduce physical quality and chemical quality of our catalytic components နော် increase the degrading process ဖြစ်လာပြီးဆိုရင်နောက်ဆုံးတော့ arthritis ဆိုတာဖြစ်လာတာအဲ့တော့ arthritis ဖြစ်လာပြီးဆိုတာ ਨੇ if you have the mechanical insult တခုတာလာလို့ရှိရင် all the process နော် all the process နော်ကနော် accelerate ဖြစ်သွားတယ်နော် chondrocyte ရဲ့ function တွေကရော့ကျသွားပြီးတော့နော် metalloprotease ဆိုတဲ့ enzyme တွေကပိုပြီးတက်လာ interleukin 1တို့ TNF alpha တို့ဆိုတဲ့ inflammatory cytokine တွေတက်မှာအဲ့ဒီထဲမှာ interleukin 1ကိုနော် targeted လုပ်ထားတဲ့ anti inflammatory component မှာအခု introduce လုပ်မဲ့ ephedrine နဲ့နော် key mechanism action ပါလာတာပေါ့အဲ့တော့ TNF alpha beta တို့ interleukin 1တို့ increase ဖြစ်တာနဲ့ matrix metalloprotease enzyme တွေကပိုများလာရင် collagen disorganization fragmentation synovial cell inflammation irritation ဒါတွေဆက်ဖြစ်ပြီးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ arthritis ရဲ့ cascade ကနော်ပိုပြီးဆိုးလာတာ by means of both mechanical pathway by means of immunological process mechanism နဲ့နောက်ဆုံး catalytic disruption နဲ့ inflammation sign and symptoms of also arthritis ဖြစ်တာဆရာတို့ဆရာမတို့တတိထားမိမယ် initial osteoarthritis preclinical early stage မှာ patient is not symptomatic X-ray ရကြည့်လို့ရှိရင် there is some arthritis changes is there and the patient is no symptom at all once patient has severe or not moderately severe episode ကဥပမာလှေကားတဲ့နဲ့ခြေထောက်လေးချော်ကျသွားတာမျိုးရုပ်တရက်ဒူးကောင်းကို bending force နဲ့ high bending force နဲ့ထိုင်ရရင်ဇက်ခနဲ့ထားလိုက်တဲ့အချိန်လို့အဲ့လိုမျိုး mechanical insult တွေတခုရလာတာနဲ့ symptomatic ဖြစ်လာအဲ့ချိန်ဓာတ်မှန်ရတော့မှဒါ osteoarthritis ရှိနေဆိုတော့သိရတယ်နော် is not this mechanical episode can induce the acute inflammatory process အဲ့ acute inflammatory process မှာကျွန်တော်တို့က catch up မလုပ်ဘဲနဲ့ဒါကို initial နော် game မလုပ်ခဲ့ရင်အဲ့ inflammatory episode ဒီ recurrent episode ရနိုင်တယ်တခါလေ chronicity of inflammation ဖြစ်ရင်နော် radiological staging from 1 to 3 4က within a short period တွင်မှာရသွားစေနော်အဲ့တော့ inflammatory episode ကကျွန်တော်တို့ pathological process မှာသူက accelerator ပဲအမြဲတမ်းကို precipitating factor အနေနဲ့ရှိနေနော်အဲ့တော့
The inflammatory process ကြောင့်ပဲ stiffness ဖြစ်တာဒီ inflammatory process ကြောင့်ပဲ cartilage breakdown ပိုပြီးမြန်တာဒီ inflammatory process ကြောင့်ပဲ loss of function ဖြစ်တာဒီ inflammatory process တွေဆက်ရှိနေလို့လဲ recurrent pain ရတာနော် loss of physical mobility ရတာ stiffness ရတာအဲ့တော့ inflammation ကိုအဓိကထားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့လုပ် inflammation တစ်ခုကိုလှုပ်လိုက်တာနဲ့ pain က control ကချက်ချင်းရတာအဲ့တော့ current research မှာ arthritis research မှာနော် we can have နော် biomarkers တွေအများကြီးနော် identifying တာကိုရတယ်ဒီထားပါရှိ inflammatory markers တွေရှိသလိုနော် matrix နော် signal တွေရနိုင်တယ် matrix disruption ကိုရတာတယ် inflammatory signal ကိုရတဲ့ဟာတွေရှိတယ် chondrocyte access မှာရှိနေတဲ့နော်အဲ့မှာ enzyme biomarkers တွေရှိတယ် synovial membrane မှာ synovial markers တွေရှိတယ်နော် process မှာလည်းနော် differentiation and matrix production process မှာလည်း a lot of biomarkers တချို့ဟာတွေကျွန်တော်တို့သိတော့မသိဘူးနော်အဲ့ဒီမှာမပါတာတခု genetic marker ရှိသေးတယ် familial tendency of genetic marker ရှိအဲ့တော့ဆိုတဲ့သဘောကအခုဆိုလို့ရှိရင် osteoarthritis က not only preventable not only treatable but also it is predictable by means of biomarker study These biomarker studies are not only for the diagnosis purpose, but also for the therapeutic pathway for prognosis factor. We did look at the advanced arthritis research center only. No, it's still clinically no applicable today. Even in developed countries, they don't know. No, that lady are just for the knowledge people. You know, treatment by this way. The poor cannot treat. The pyramid of treatment, symptomatic arthritis is following a baseline. Majority of people in the community got non-pharmacological, not non-pharmacological, not pathway net, nyai, lulu yadi, not in front of education, information, advice, lifestyle changes, self-management, self-control, edimama, bioactive, no, trusty, rule, shini. ကျူတင်ပြီးတော့ prophylaxis အနေနဲ့ကျူတောက်ထားတာနော်အခုကျွန်တော်တို့လူနာတွေမှာကြည့်ရင်လည်းကျွန်တော်အဖေရောအမေရောနော်ကျွန်တော်အကိုအမတွေအကုန်လုံး osteoarthritis တွေဖြစ်နေပြီကျွန်တော်ဒီဆေးကျူတောက်လို့ရမလားလို့မေးတာရှိတယ် it is advisable နော်ကျူတောက်လို့ရတယ်နော်ကျူတောက်လို့ရတယ် just simple analgesic topical agent lifestyle နဲ့နော် natural products တွေ bioactive drugs တွေသုံးလို့ရတယ်အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်တော့ simple non surgical intervention တွေလုပ်လို့ရတယ်နော်ပြီးတော့မှ few number of patient need advanced care ပေါ့နော် up to the surgery နော် injectable form ကနေပြီးမှ surgery လုပ်တော့ရတဲ့အထိ small proportion အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့က community ထဲမှာအကုန်လုံးတွေ့ရတာက bottom of the this pyramid မှာအကုန်တွေ့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့လူတော်တော်များများနဲ့စိတ်ကူးတဲ့အခါမှာဒါပဲ only 2 to 3% of our patient need surgery နော်ရသွားပြင်မလို့တော့ဘူးနော်အဲ့တော့ current treatment options တွေမှာကြည့်လိုက်ရင် different kinds of painkiller body နော် pain နဲ့ inflammation အတွက်နော်ဒါတွေအကုန်လုံးရှိနေကြတယ်နော်အဲ့ထဲမှာ collagen based products နော်ဒီအခုအများကြီးခေတ်စားလာတယ်ကြံခဲ့တဲ့ဆယ်စုနှစ်အတွင်းမှာအများကြီးတဲ့တွင်တွင်ကျယ်ကျယ်သုံးပြီးတော့ market မှာနေရာယူနေကြပြီ။အားကြောင့်နေရာယူရလဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းကျပြောမှာနော်။ကောင်းပြီတစ်ချိန်တည်းမှာပဲ the role of complementary and alternative medicine in case of chronic arthritis နော်သုံးနေကြပြီနော်ဒါတွေကို FDA ကလည်း prove လုပ်ထားတယ် modern and western medicine and conventional medicine တွေနော်ဒါဒီသုံးနေတယ် complementary medicine ကနော် glucosamine contragen တို့ omega 3တို့သုံးတာ alternative medicine က conventional medicine ကိုနော်ကြော်ပြီးတော့နော် others non pharmacological way of နော် exercise therapy ဒါတွေအကုန်လုံးကအခု current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately recommendation အဲ့မှာပါနေတယ်နော် in the clinical practice ပေါ့နော် အဲ့တော့ current 2023-24 recommendation နဲ့မှာနော် moderately
nutritional supplement တွေ contracting collagen နော် glucosamine တွေရဲ့နော် 6 month treatment ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်နော် bus scores နော် pain scoring နဲ့ functional score နော် index ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် significantly နော် improve ဖြစ်တာတွေ့တာ in terms of pain control in terms of functional improvement in terms of mobility in terms of reduction in stiffness in terms of patient compliance အကုန်လုံး functional score or pain score နှစ်ခုဆုံးက significantly improve ဖြစ်တယ် they don't have no major side effect adverse effect ကမရှိတာကိုတွေ့ရတယ်နော်တော့ဒါတွေကအခုနောက်ပိုင်းမှာ even OCD drug အနေနဲ့တော့နေရာတိုင်းမှာဝယ်လို့ရတဲ့အနေအထားရှိတယ်နော်နိုင်ငံခြားသားသမီးတွေကပို့တယ်နော်နောက်လျှောက်ဒီဆေးတွေနိုင်ငံခြားမှာ OCD drug အနေနဲ့မိဘတွေဝယ်ပြီးပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီခဏခဏလာပြဆရာတို့ဆရာမတွေလည်းပြမှာသုံးလို့ရလားဆိုနော်ဒီစားတွေနော် option အနေနဲ့သုံးလို့ရတာပေါ့အဲ့တော့ UC2 and denature type 2 collagen ကသူတို့ comparative study တွေလုပ်ထားတော့မှာ if you use it alone it is more effective than placebo and glucosamine contractants in adults no because it is well tolerated it is outcome result is superior to the glucosamine contractant no with meaningful benefit for the joint comfort flexibility mobility physical function improvement အတွက်ပိုကောင်းတယ်ဆိုတာကိုလည်း many studies has been proved နော်လုပ်ထားတယ်အဲ့တော့ bioactive drugs တွေကိုပြန်ကြည့်ရင် they are the active metabolites နော် which can be derived to the target cell cellular level biocellular level ဒီ target လုပ်ထားတာကိုတွေ့ရမယ် it can interact with the host cells in the immune response catalyst immunology improve လုပ်ပေးနိုင်တယ် and it is comparatively least side effect not with targeted hit to the cellular chromosomal level no chromosomal level ဒီသွားနိုင်တယ် usually they are extracted from the natural products and they are no bioavailability and physiologically quite safe it can use systematically by means of oral form or even parenteral form တိတော့နော်အခု market ထဲကိုတွင်းလာကြတယ် so just focus on type 2 collagen no type 2 collagen is a basic of our articular catalyst formula and hyaline catalyst no it is formed by the homotrimers of the collagen type 2 alpha 1 change no it makes up 50% of all protein components of the catalyst and 90% of the collagen contents in our normal articular catalyst. I mean, most of the type 2s are chicken collagen, chicken-derived collagen, no? Found in the dietary supplement, no? Area denature or hydrolyzed with the found in it. No? By means of cooking procedure, high heat chemicals, no? Process of that. A process is molecular structure proteinကိုနည်းနည်း derange ဖြစ်စေတယ်เนาะ derange ဖြစ်တယ်လို့ဆိုတာတကယ် collagen နဲ့ effect ကိုပြည့်ပြည့်ဝဝမရဘူး immune modulator အနေနဲ့သုံးလို့မရဘူးဘာလို့ဆိုတော့ denature ဖြစ်သွားတာသဘာဝမဟုတ်တော့ and denature လောက်လိုက်တော့မှ collagen ရဲ့ potential တက်လာเนาะလူနာတွေကစာဖတ်ကြည့်ပြီးတော့အမြဲတမ်းเนาะကျွန်တော်တို့ယူ question တွေလာတယ်များသောအားဖြင့်เนาะ other religions เนาะတွေက chicken ကလာတယ်ဆိုတာနဲ့ဟာလာလုံထားလို့ရှိရင်တောက်တော့เนาะအဲ့တော့ဟာလာလုံထားပါတယ်ဆိုမှသူတို့တောက်တာအဲ့တော့ဟာလာလုံထားဖို့ကလည်းအရေးကြီးသေးတယ်เนาะ for the different population အတွက် study have been shown that small doses orally administered and denatured type 2 chicken collagen is effectively deactivate the killer T cell attack. No? Killer T cell attack. So that acute inflammatory attack. No? To deactivate လုပ်ပေးနိုင်တယ်
novel glycosylated anti-nature type 2 collagen material UC2 was developed to preserve the biological activity. Anti-nature လောက်ထားတဲ့ကြောင့် normal biological activity ကိုထိန်းပေးထားတယ်။ထိန်းပေးထားတဲ့ကြောင့် efficacy ကပိုပြီးကောင်းတာကိုတွေ့ရတယ်။ Type 2 collagen for the pharmaceutical use must be denatured to be biologically active form. No? Its high molecular weight make it resistant to the degradation and absorption in the gut, usually in the ileum. No? Ileum မှာရှိတဲ့ lymphoid tissue ပေးရပချက်ဆိုင်ဒီမှာဒါတွေက no absorb လုပ်သွားတာ no this interactions of epitopes with peer patches signal in the body not to attack its own joint cartilage, leading to improved joint health. No? Denature type 2 collagen hydrolysis is small fragment that are usually absorbed very much like eating good chicken, providing the nutrient. No? And denature and denature. The mechanism of action is number 1 immune modulation. Denature and denature and denature is normal immune modulation process. မပြောင်းမပြတ်ထိန်းသိမ်းနိုင်တယ်ဒီ nature လောက်တာနဲ့ immune modulation process ကိုမလုပ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် inflammatory anti inflammatory potency ကျသွားဒါတစ်ခုနောက်တစ်ခုက collagen binding capacity ဒီ collagen building block လည်းမှာကြည့်ရင်ဒီ nature type 2 collagen ingredient ပါတဲ့ဟာတွေကပိုကောင်းတာကိုတွေ့ရ anti inflammatory action ကိုကြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် it is quite comparable to the other anti inflammatory drugs. No, without or least systemic side effect. No, DRDA. And the nature type 2 collagens are high molecular weight. It can inhibit the degradation and absorption in the ileum. Its epitope found is recognized by the lymphoid tissue in the peer patches. No? Cartilage dispersion cycle. That is stress in physical stress, moral stress, loss of unbalance, loss of balance. No? Minor falls, minor injury. As is increased when they process inside the joint. Whenever the joint cartilage break down, all the collagen debris released from the chondrocytes. No? It also subsequently activates the pro-inflammatory cytokines like interleukin-2, edema. Interleukin-2, not TNF to IM, Tila body recognize these exposed collagen debris as a foreign body. A foreign body activate to our T cell fighters. No? As with T cells here, synovial they will infiltrate no? Chronic synovitis or repeated attack of synovitis. No? Being up regulations of the collagenase. No? Collagenase so the collagen will be sub-eating more. Loaded collagenase enzyme is boomia. The same collagen breakdown, cartilage will break down the tap. As when joint erosion, no? Marginal erosion. Synovitis is pain. Loss of mobility, stiffness, loss of flexibility. No? This is a disruptive cycle. When we intervene with collagen therapy, no? It stops the process of no? Emulatory modular effect, anti-inflammatory effect, no? Joint cartilage breakdown and collagen release pro-inflammatory cycle can activate no? Interleukin-2 increase and inhibit immune modulation reform natural process of anti-inflammatory no? Inflammatory net. No? T cells will deactivate T cell infiltration with synovial membrane. No? Be like that.
inflammatory modular process of the synovius and surrounding cartilage tissue ရပ်လိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် UC2 ရဲ့ effect တွေက subsequently it can slow down down regulation of collagenous protease enzymes slow down the breakdowns of the collagen disorganization ကိုကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်တယ် and even stop or slow down the erosion of joint cartilage and so that it can improve the joint mobility and flexibility. So a disruptive cycle ကိုဒီကောင်က very early stage of this cycle မှာပဲ interrupt လုပ်ဖြစ်တာ အဲ့တော့ this is the histological structure with ကျွန်တော်တို့ရဲ့ UC2 သုံးထားတာနဲ့မသုံးထားတဲ့ cartilage breakdown process ကိုကြည့်ရင် UC2 reduce the cartilage loss compared to the control ဆိုတာကို after the 6 months of therapy မှာ histological difference in placebo နဲ့ UC2 သုံးထားတာနဲ့ဒီမှာevidence ရှိတာ at the same time ဒီ UC2 ရဲ့ mechanism ကစောစော interrupt လုပ်တဲ့ပုံစံလေးကိုဒါက picture လေးနဲ့ရှင်းအောင်လို့ပြလိုက်တာပေါ့အဲ့တော့အဓိက T cell ရဲ့ immunology ကို improve လုပ်ပေးတယ်နောက်ပြီးတော့ lipo-oxygenase enzyme ကို inhibit လုပ်တယ်အဲကြောင့်မို့ cartilage breakdown ကမဖြစ်ဘူး interleukin 2 ရဲ့ activity ကို deactivate လုပ်ပေးတယ်အဲ့လိုနေရာပြင် inhibit there are many ways of targeted action of UC2 or the inflammatory process and disruptive process မှာဒါတွေလုပ်ပေးတယ်ဆိုတာကိုသိလာတာပေါ့အဲ့တော့ဒါတွေကိုဗာနဲ့ကျွန်တော်တို့ endpoints မှာတိုင်းနေ patient ကို subjective and objective assessment of women's score functional score of the joint physical function stiffness pain နဲ့ဒီ women's score ရဲ့12ချက်ပါတယ်survey form လေးနဲ့ကြည့်ရင် women's score တက်တယ် pain ကိုကြည့်တဲ့ visual analog score ကြည့်လို့ရှိရင်general level of moving နဲ့resting pain တွေတက်တာွားတယ်အရင်တော့say about VS score 7 8ရှိနေတဲ့ဟာဒါထည့်ပြီးလို့ရှိရင် within a short period of even after the 1.5 month of therapy it start reducing the pain score ပြောလာတယ်ကျွန်တော်တို့လက်ဆိုင်တွေ့တာFrequent functional index ကိုကြည့်ရင်လည်း patient ကငကိုယ်တော့တေကားမတက်နိုင်ဘူးတက်လာနိုင်တယ် patient ကမြေပြင်ကြီးမှာမတက်တတ်တာမရနိုင်ဘူးလမ်းဝေးဝေးမလျှောက်နိုင် exercise လုပ်တဲ့သူတွေရဲ့တိုင်းပို့ပြီးတော့ရတဲ့နိုင်ပို့ပြီးတောက်တယ် free movement လုပ်နိုင်တယ် social activity တွေ join နိုင်တယ်ဒါတွေကဒီ3ချက်နဲ့ clinical endpoints ကိုကျွန်တော်တို့တိုင်းလို့ရတယ်အဲ့ဒါတွေကို UC2 နဲ့တိုင်းထားတာရှိတယ် some studies ဒီမှာကြည့်လို့ရှိရင် physical function နဲ့ stiffness ဆိုပြီး UC2 နဲ့ sustaining contract there is 2.4နှစ်ဆကျော်3ဆနီးပါးလောက်ဒီ more effective ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်ဒီ study မှာ in terms of resting and movement pain vasco နဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်လည်း3ဆလောက်ပိုပြီးတက်တာလောက်တွေ့ရတယ် in terms of functional index frequent score နဲ့ကြည့်ရင်လည်း pain နဲ့ improving daily function activities ကလည်း3ဆခွဲလောက်ပိုပြီး effective ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ်ဒါ clinical study ရဲ့ result ကြည့်လိုက်စောစောပြောတဲ့ final result end result ဆိုပြောတာပေါ့ in case of average knee extension ကို goniometry နဲ့ physical measurement လုပ်ကြည့်လို့ရှိရင်လည်းဒီမှာကြည့်ရင် UC2 သုံးထားတဲ့လူနဲ့ placebo သုံးထားတဲ့လူနဲ့ကြည့်ရင် it is up to the 120 သုံးတာပိုပြီးကြာလာလေလေချိန်ကာလပေါ့လေသူရဲ့ maximum functional regain ကိုကြည့်ရင် average 120 days ပေါ့ဒီလာတော့ကြာရင်4 to 6 months လောက်ကြာလို့ရှိရင် it significantly improve ဖြစ်လာတွေ့ရတယ်ဒါ women's score နဲ့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်း glucosamine chondroitin နဲ့ UC2 နဲ့ placebo နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်လည်း UC2 ကalso arthritis မှာ effective ဖြစ်နေတာကိုလည်းတွေ့ရတယ်impact of state-made procedure on the onset of pain ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်း placebo နဲ့ UC2 မှာdifference တွေsignificantly တွေ့ရတယ်fever လူလည်းကောင်းနေအောင်အတွက်အဲ့တော့အကုန်လုံးကဒီ women's score ရော VAS score ရောtotal
daily functional activity တော့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် significant difference between the UC2 နဲ့ placebo နဲ့ UC2 နဲ့ glucosamine contrasting subject မှာเนาะတွေ့ရတယ်ပေါ့เนาะ total woman score မှာလည်းเนาะပို့ပြီးတော့ remarkable changes เนาะရှိနေတာကိုတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ end results ကို recommendation ကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် UC2 group က significant reduction in overall woman score compared to the placebo and glucosamine contrasting. UC2 also resulted in significant change for all of the three women subscale ပေါ့ pain and stiffness and physical function ဒီသုံးခုမှာအဓိကပို့ပြီးတော့အားသာချက်ရှိနေအောင်တွေ့ရတယ် safety outcome ကတော့ it did not differ among the bioactive group ကြားထဲမှာသိမကွာဘူးနောက်တစ်ခုက it is well tolerated နော် well tolerated in terms of side effect adverse effect ကိုကြည့်လိုက်ရင်လည်း hematology မှာ there is no effect နော် UC2 ကနော် it can use in hematological disorders liver function မှာကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်လည်း all the enzyme levels here after UC2 treatment မှာ is nothing harmful no? In terms of cardiac function cardiac problem ရှိတဲ့နေရာမှာလည်း it does not increase the blood pressure တခါလေ glucosamine contrasting တောက်ပြီး blood pressure changes ဖြစ်တာ glycemic level change ဖြစ်တာခဏခဏကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ် but in UC2 have no adverse effect of the cardiac function no? Renal function is also same no? There is no adverse effect on the renal function. So adverse effect တွေအကုန်လုံးကို summarize လုပ်ကြရင် UC2 placebo and glucosamine contrasting မှာเนาะ difference တွေကเนาะကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်เนาะအခုပုံမှာတွေ့ရတဲ့ figure အတိုင်းပဲเนาะ total number of subject เนาะ experience ရဲ့ adverse effect မှာ is not harmful ဆိုတာတွေ့ရတယ်အဲ့တော့ how do we take it no oral administration of anti-nature native chicken type 2 collagen UC2 diminish deterioration of the articular cartilage in animal model no animal model မှာလည်းno significant ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတယ် safety မှာလည်း general safety ရှိသလိုno toxicological study ကိုကြည့်လို့ရှိရင်လည်းပဲ no it is quite safe to use အဲ့တော့ overall scientific conclusion ကိုပြန်ပြီးသုံးသပ်လို့ရှိရင် also arthritis has an immune component immunological pathway mechanical pathway biological pathway သုံးခုရှိတယ်နဲ့ immunological component ကအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒီ small quantities of ingested UC2 can modulate this immune component ကို modulate လုပ်ပေးနိုင် Immune modulation will occur if the type 2 collagen antigen are sufficiently large in size to contain the native epitopes. No? Epitopes. Migration across the PR patches membrane occurs via the absorption and engulfment of the macromolecule by the specialized cells. Only within the PR patches are high molecular weight molecules, no? Which is to prepare for the presentation to the immune cell. For the possible activation of the immune process. No? Nutrients like amino acid, salts, sugar, small peptide like denatured type 2 collagens are absorbed by the enterocytes, enterocytes, and metabolically processed itself for the nutrient and energy quality. No? Okay. And standards, no? Preparation is standardized chicken cartilage 40 milligram. Providing the total collagen 10 milligram ပါတယ် other ingredient တွေထည့်ထားတာရှိရ microcrystalline cellulose silicon dioxide magnesium stearate ပါတယ်เนาะ healthy joint တဲ့ prophylactic as well as therapeutic သုံးလို့ရတယ် dosage are just once daily ပဲ preferably upon empty stomach or just a light snacks ကျွန်တော်တို့ကတော့လူနာတွေကိုမနေ့စောစောအိပ်ရာထ before the meal time ပေါ့ breakfast မစားခင်နိုင်ဝက်လောက်မှာ simple plain water နဲ့ပဲတောက်လိုက်ပါเนาะအဲ့လိုမျိုးလူနာတွေပြောလို့ရှိတယ်เนาะ FDA approve ဖြစ်တယ်ဒါတွေကပြောစရာမလိုဘူးကျွန်တော် launch လုပ်ခဲ့ပြီးပြီပေါ့เนาะအဲ့တော့
Not to go a daily dose of UC2 whenever applying immediately after injury. And I let's say when there's a counter. Knee injury, especially young adult. Also, already changed the machine. Also, already changed the machine. Hello, case from it is potentially dangerous. Intra-articular injury, intra-articular ligamented injury, two shade ligaments. No, vision in general, we did surgery for the fixation or damo ACL, PCL reconstruction, meniscus operation general load. No, my nutrients are I always inject a hyaluronic acid, high dose, 40 milligram intra-articularly. I always prescribe the UC2 for the prevention of cartilage breakdown following the injury. So international situation, they start using this type of cartilage protection with the hyaluronic acid, with the UC2. Don't need it. Who general practice on a scientific study by general. No, immediately after injury, including surgery, no, it can prevent the excessive deterioration of the articular cartilage following the mechanical episode, and it's also limited the excessive osteophyte formation. Osteophyte is one of the pain anatomy in osteoarthritis. The more you have the osteophytosis, the more you have the pain, the more you have the frequent attack of synovitis. Yeah. No, study yeah, no, osteophytes control group no, control group group no, control group radiological study after 6-month period of UC2 no, natural process to osteophyte formation significantly narrowed, no, totally narrow. No, formation of osteophyte in otherwise it can also prevent the pain, no, prevent no. OE UC2 metabolic equilibrium, mechanical equilibrium, balance equilibrium, no, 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 breakdown and rebuild chain no, quality control quality assurance laser technology no, quality safety no, availability supply patient compliance study cost benefit eco-friendly no, side effect no, those are once a day. No, question to glucosamine contracting no, in terms of ethical practice, in terms of patient economy, healthcare cost for multi-video, no, the peka Matonting Bulo Jambita, UC2 so like UC2, glucosamine so like glucosamine contracting. I mean, in terms of acute synovial attack, acute pain, repeated pain, repeated synovial duna murima. If you can give the UC2 in combination with glucosamine and contracting for the short term means 1.5 months, being it is synergistic action. Quickly absorb the inflammation, quickly relieve the pain, quickly restore the flexibility and mobility. Trace now, some of the literature also synergistic action as well. A case solution, you can use in combination of 2-3 drugs. No, no. Also, it can significantly reduce the dosage of NSAIDs. No, painkiller, pain control no. Now, no, no, market UC2 market glucosamine contracting no, pain relief with the UC2 within 5 to 7 days. No, it became just 5 to 7 days.
တွေ့လို့ရတယ်နော်ကျွန်တော်အမြင်ကတော့နော် within 2 weeks of treatment တွေမှာ UC2 ပေးလိုက်တဲ့လူတွေကနော် significant improvement of the VAS score and functional score တက်လာတာကိုတွေ့ရတယ် if you use with initial combination of glucosamine contracting ဆိုရင်တော့ within 5 to 7 days အတွင်းမှာပိုပြီးမြန်မြန်ဆန်ဆန်ကောင်းလာတာကိုတွေ့ရတယ်နော်ကောင်းပြီနောက်အားလုံးစိတ်ဝင်စားနေရတစ်ခုပေါ့ကုမ္ပဏီရဲ့မျိုးကျွန်တော်လည်း it is my first experience ပဲနော် UC plus ဆိုပြီးတော့ advanced formula အနေနဲ့ UC လို့ねလို့ပြရင်ကျွန်တော်က UC2 နဲ့ initial မှာ anti inflammatory analgesic တွေတွဲပေးရသေးတာပေါ့ NSAID နဲ့တွဲပေးရတာရှိတာလေနော်အဲ့တော့ iflapin 100 mg ကိုကျွန်တော်တို့ဒီထဲမှာထည့်ပြီးတော့နော် UC2 နဲ့ပေါင်းပြီးတော့နော် UC plus ဆိုပြီးတော့လောက်ထားတဲ့ဟာမှာနော် iflapin ဆိုတာဘာလဲဆိုတာလို့အားလုံးသိကျင်ကြတယ်ပေါ့နော် internet Google မှာလည်းရှာကြည့်ရင်အကုန်တွေ့ရပါတယ် it is a novel patented formulation of Boswellia serrata extract ကိုလာတာများသောအားဖြင့်ဒီအပင်တွေကအိန္ဒိယတို့ China တို့နော် Middle East တို့မှာပေါက်ကြတာအဲ့ဒီအပင်တွေကအိုးချီစီတွေက anti inflammatory အနေနဲ့သုံးတာအဲ့ဒီ extract ထဲမှာ enriched with ဒီနော်ဒီ AKBA ပေါ့နော် AKBA ဆိုတာ acetylene နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါနဲ့တိတ်ပြီးတော့မရင်းနှီးကြသေးဘူးအခုမှနော် acetylene 11 keto beta phospholic acid ပေါ့ AKBA 30% လောက်ထိပါတယ် Boswellia serrata extract ပဲမှာအဲ့ဒီဟာ active component of နော်ဒီ extract က AKBA 30% 20 to 30% ပါတဲ့ဟာသူကဘာ effect ရှိတယ်ဆို it is a potent anti-inflammatory effect ရှိ by means of suppressing the lipooxygenase enzyme which is responsible for the synovitis synovial inflammation periarticular no inflammation very potent this is the traditional herbal medicine Ayurveda ထဲမှာသုံးတာရှေးခင်တွေကသုံးတာဒါပေမဲ့သူ့ကို pharmacological နော် modify လုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာနော် natural products ရဲ့ပို့ပြီးတော့ AKBA ရဲ့ components ကပိုများလာတဲ့အတွက်ကြောင့် very potent anti-inflammatory နော်ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင် Boswellia serrata extract တွေကဟို oil အနေနဲ့ applicable oil အနေနဲ့ဈေးကွက်မှာအများကြီးဝင်နေတာရှိတယ်အဲ့ဒီ oil နဲ့ပို့ပြီးတော့ potent ဖြစ်အောင်ဒါက pharmacological modification လုပ်ထားတာ in terms of pharmacokinetic ကိုပြောင်းလိုက်တော့သူ့ efficacy ကပိုကောင်းလာနော် simple Boswellia serrata extract နော် oil တဲ့ပိုကောင်းလာနော် it is the active compound နေနဲ့စောစော AKBA up to 30% ရှိပြီးတော့ bioavailability ကလည်းကောင်းတယ် better absorption oral form မှာ better absorption ရတယ်နော် it inhibit ဒီစောစော matrix metalloprotease 3 secretion ကို increase this is the potent နော် catalytic breakdown enzyme နော် protein enzyme ကိုနော် better အဲ့ကောင်ကတစင် TNF alpha induce human chondrocyte inflammation ကို reduce လုပ်တယ် it also inhibit the intracellular adhesion module 1 secretion from the TNF alpha induced chondrocyte injury ကိုလည်း inhibit လုပ်ပေးတယ် it also confer the protection from the interleukin 1b induced chondrocyte death apoptosis နော်အဲ့ဒါကိုလည်း induce လုပ်ပေးတယ် it also improve the glucose aminoglycan protein တစ်ဖက်က matrix production ကိုလည်းလုပ်တယ်အဲ့တော့ it is dual action တစ်ဖက်က anti-inflammatory ပေးဆိုတစ်ဖက်က catalyst build up ကိုနော် catalyst building ကိုနော် building block ကိုလည်း synthesis ကိုလည်းမြင့်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် it is a dual action နော် cellular and mechanism နော် of anti-inflammatory ဆိုတော့ဆရာတို့ပြောတဲ့ဟာတွေနော်အထူးသဖြင့် lipooxygenase 5 lipooxygenase enzyme ကိုနော် inhibit လုပ်ပြီးတော့ anti-inflammatory action တွေရတယ်ဆိုတော့ protection တွေရတယ်နော်ပြီး it also inhibit the secretion of the collagen degrading enzyme MMP ကို secretion ကိုလည်းဒါတွေကဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောတဲ့ destructive cycle နော်မျက်စိထဲမှာမြင်ကြအောင်မတင်တယ်အဲ့ဒီဟာတွေကိုနော် UC2 plus ဆိုင်ပြီးတော့နော် eflapin ကနေပြီးတော့ interrupt ပို့ပြီးလုပ်ပေးနိုင်တယ်နော်
အဲ့တော့ double blind randomized study လုပ်ထားတဲ့အခါမှာလဲနော်အကုန်လုံး International Journal of Medical Science တွေမှာလဲအကုန်လုံးဒီဟာကို proven လုပ်ထားလာတယ်နော်ပို့ပြီးတော့ vasco တွေကနော်ဆိုတော့ liquid functional index ဆိုပါတော့နော် more than 7 points နော် more than 7 points နော်အဲ့ effective ဖြစ်တယ်ဆိုတာပြောထားတယ်နော် women score scale ကိုပြန်ကြည့်လို့ရှိရင်လည်း nearly 12% reduction stiffness နဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်လည်း nearly 20% reduction in stiffness functional score ကြည့်လို့ရှိရင်လည်းနော် women functional score disturbance ကိုကြည့်ရင်လည်း nearly 11%နော် after 90 days of UC2 plus significant reduction in nearly 50%. No? Functional score are nearly 40%. Women's pain score or stiffness or no functional score are improved it out. Overall, in more than 50% reduction, significant improvement, pain stiffness, immobility, especially with a long-term use. Long charger is a minimum of 3 to 6 months without any adverse side effect. The only thing that we need to avoid during pregnancy. Pregnancy marathon need to cook. No? How the reality was a issue. No? At all. It is also US FDA approved US mallet to ninja don't body. No, the Yamolo Aku introduced lopere. No, from the Ulejizu patient tolerance. Ukama did it. Don't general analgesic anti-inflammatory didn't tapizia malopene. One and all benefit. No, Jare. No cost affected 0 gene is there, cost affected not alone the time, Bobio, Chimelu Yusa. Not only in a my personal experience. I have been used UC2 for more than 10 years. No clinical efficacy with patients' satisfaction seen in majority of the ONE patient, particularly in early radiological stage 1 and 2 without mechanical derangement. So far, I haven't seen a low adverse side effect with benefit in patients with endocrine and renal disorder, cardiac disorder. UC2 as a long-term therapy for maintenance of joint health, profilation in a pilu. I personally start using the UC2 in combination with diacerin no glucosamine contracting in the initial stage with symptom relief no and a local scientific study and an international study in it has positive effect and synergistic action in between UC2 and other bioactive drugs during the early stage of acute inflammation and acute pain episode. Synergistic action. Long-term use are in terms of ethical practice, in terms of cost benefit, so with that experience, I would like to conclude my presentation. So I also invite your questions as well as your comment and your sharing the experience. Along Jesus Demara. Thank you, Sayaji, for your informative presentation. Now it's time for question and answer section. Oh, Megon Lady Melu Yabarishin. Tayo ni Luiteo, online at any Duiteo, Megon Lady Melu Yabare. Along the Kanakana job, you Kanakana meaning or media question of thing she don't have the. Say me, butဆရာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့ UC2 နဲ့ပတ်သက်ပြီးရှင်းပြကျွန်တော်တခုမြင်နေတာဆရာ40 mg လူတိုင်းကရေးထားကြတယ်ဆရာအဲ့မှာ providing 10 mg ရင် providing 28 mg အဲ့အကြောင်းလေးနည်းနည်းသိကြတော့မီးတို့နော်သမီးတို့ဒီမှာစောကနော်သမီးတို့ရဲ့ presentation မှာ40 mg daily OT dose with collagen expressor 10 mg နော်ဆိုတဲ့အားလေးကိုဆရာသိကျင်တာနောက်တစ်ချက်ကဆရာ
long term အနေနဲ့ဆရာဟို maximum duration ကဘယ်လောက်ထိတောက်လို့ရလဲ UC2 အနေနဲ့ recommended လုပ်ထားတဲ့ dose ကနော် it should be minimal of 6 months နော် 6 months လောက်ကိုစက်တိုက်ပေးတဲ့နေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ studies has been proved that ပေါ့ only after 6 months မှာ clinical endpoints ပေါ့ outcome ရဲ့ endpoints အနေနဲ့ 6 months မှာတိုင်းထားတာရှိတယ်အဲ့ 6 months ကြာတော့မှ significantly functional or biologically or pain control improve ဖြစ်တာကိုတွေ့ရတဲ့ကြောင့် minimal of 6 months ကိုတော့ဒါပေမဲ့ကျွန်တော် patient တွေမှာ UC2 ကိုလေနှစ်ပေါင်းများစွာတွဲပြီးတောက်နေတဲ့လူတွေရှိတယ်အဲ့ဒီလူတွေကဘာဖြစ်လို့ UC2 ပေါ်เนาะသူတို့ကဟို trust ဖြစ်ပြီးတော့ဒါသုံးတာကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့သူတို့ရဲ့ endpoint ဆိုမသိဘူးပေါ့ဒါကိုပဲဆက်ပြီးတောက်နေတဲ့လူတွေကိုလည်းကျွန်တော်တွေ့တဲ့အခါကျကျွန်တော်ပြောရတယ်ခဏရပ်ထားလိုက်အောင် you should have to เนาะ drug holiday လေးခဏပေးထားအောင်เนาะ at least 3 to 4 months ဆောက်ခဏဆောင်ကြည့် exercise နဲ့ other non pharmacology ရဲ့ way နဲ့ပဲဆက်ပြီးလုပ်ပြန်နာပြီဆိုလို့ရှိရင် you can restart again ပြန်လုပ်လို့ရတယ်เนาะအဲ့လောက်ကြီးနှစ်ရှည်ကြီးတောက်လို့မရဒါနဲ့အဲ့လိုတောက်တဲ့လူတွေကိုစိတ်ဝင်စားလို့မေးကြည့်တော့လဲပါ side effect မှာမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဆက်တောက်နေကြတာပေါ့เนาะအဲ့တော့ usual clinical recommendation တော့ minimum တော့ 6 months ပေါ့เนาะ thank you ပါဆရာ ဆရာဟို10 mg ပေးစားproviding 啊，然后14 milligram 吧。哦，好讲。ตอนนี้อาจจะเฉลี่ยแล้ว好讲。ပြန်နာပိုကောင်းလား28ကပိုကောင်းလားဆရာနားလဲတာတော့သူ့ရဲ့ express မှာเนาะ14 mg express from the chicken ကလောက်တဲ့เนาะ collagen က anti nature collagen လောက်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ clinical potency ကိုเนาะ minimal supplement လောက်ထားတာ10 mg အနေနဲ့ supplement လို့အဲ့ဒါနည်းနည်းလေး confuse ဖြစ်နေတာဟုတ်ကဲ့เนาะအဲ့ဒါနည်းနည်းလေး confuse ဖြစ်နေတာဟုတ် တော့ usual dose 40 mg daily dose ပဲဟုတ်ကဲ့နော်40 mg daily dose ဟိုအရင်တော့ဆို120 mg ထိတောင်ပေးခဲ့တယ်အရင်တော့နော်စပေါ်ကစားတာနော်အဲဆို collagen requirement ကိုများပို့လို့ခြင်းတယ်ဆိုတော့40 mg TGSC တောင်ပေးပြီး120 mg ပေးတာလဲ side effect မရှိဘူးဒါပေမဲ့40 mg ကိုပဲ minimal dosage minimal requirement 40 mg patient it is a good enough for the our outcome တဲ့ရတယ်ဆို40 mg ပြန် short ချလိုက်နော်ဆရာသိသလောက်လေတချို့ကမရေးထားဘူးသမီးတို့ဟိုမှာပဲရေးထားတာ ဟုတ်ကဲ့ညာဆိုတော့ online အောင်မေးထားတာရှိလားမရှိဘူးเนาะဆရာမေးလို့ရလားရှင် မေးပါသမီး ကျမကလည်းဒီ left shoulder joint မှာ frozen shoulder ဖြစ်နေပါတယ်ဆရာအဲ့ဒါ UC2 တောက်ချင်လို့တနေ့ဘယ်နှလုံးတောက်ရမလဲဘယ်လောက်ကြာတောက်ရမလဲရှင်အားလုံးက rotator cuff tendinitis ဆို rotator cuff tendinosis ပေါ့ကျွန်တော်တို့ traditional ကြီးတာ frozen shoulder ဆိုပြီးသိကြတာလေဟုတ်ကဲ့ဆရာအဲ့တော့ what is the causes of frozen shoulder ပေါ့လေအဲ့ဒီစိတ်ကဆိုတာဒီဘာကြောင့်ဖြစ်လဲဆိုတာ current research တွေလုပ်တဲ့အခါဘာသွားတွေ့လဲဆိုတော့ collagen cross link ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်ကဲ့အားလုံးကြီးမှာငယ်ငယ်လေးတက်ကြည့်တာပါတစ်ဖက်ပြီးရင်တစ်ဖက်ဟုတ်တယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာဒီတိုင်းနဲ့ဟုတ်ကဲ့တက်ကြည့်တဲ့အခါဒီ exact အတော့ဒီတော့ဒီပေါ်ပါဒီ expression cross link collagen cross link
ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ကဲ့ဆရာဟုတ်ဟုတ်ကဲ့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 ဟုတ်ตัวติ้งลิงနဲ့ numbness ပါမနဲ့မိုးလင်းဖြစ်တယ်ဆရာ ဒီနေ့နန်းတဲ့ဆက်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ ဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်တယ်ဆရာဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဆရာဟုတ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်တယ်ဆရာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အိတ်ဆွေးရတဲ့ ဟုတ်ကဲ့ဆရာ need the sum of the နော် carbon per noise နော် carbon din တို့ pre-carbon တို့မှာ low dose တွေထည့်ပြီးသုံးတယ်ဆိုရင် symptom relief ကပိုပြီးတက်တာ ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ နော် ဟုတ်ကဲ့နောက်40 mg လဲ before breakfast မှာတောက်ရမှာနော်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင် ဆိုတော့ ဒီမှာမေးထားတာ natural remedies that can increase and restore the collagen ပေါ့အဲ့ဒီမှာဆရာတို့တေချာကြည့်ရင် some of the nutrients နော် some of the natural nutrients အဲ့ nutrients တွေနော်ဒီက collagen rich food နော် collagen rich food တွေကြီး collagen rich food တွေကစောစော fiber တို့ green vegetable ဆိုနော်နောက်တစ်ခါ meat တို့နော်ဒီမှာ natural remedies တွေကနေပြီးတော့ collagen ရတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ diet habit မှာနော် collagen rich ဖြစ်တဲ့ food တွေအပြင်ဒီ collagen ရဲ့ synthesis အတွက်ကောနော် collagen ရဲ့ reorientation အတွက်ကောနော် collagen replication အတွက်ကောအရေးကြီးတာဒီ physical exercise ပဲ appropriate physical exercise နော် before and after and symptom ပေါ့ or during the symptom ကလည်း collagen synthesis ကို improve ဖြစ်တယ်ဆိုတာမမီးနဲ့ပတ်စံမကုန်ဘူးပတ်စံမကုန်ဘူးဒါမှမဟုတ် also arthritis စိတ်တဲ့ရရင်စောစောနော် exercise therapy တွေအရေးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့ rehab partner တွေကဒါတွေလုပ်ပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်နဲ့လူနာကိုလုပ်ပေးတယ် this flexibility exercise က muscle build ကော collagen build ကော cartilage build ကောအတွက်အရေးကြီးတယ် physical therapy နော်အဲ့ဒါတွေကလည်း natural remedies အနေနဲ့ငွေမကုန်မဲနဲ့ရတဲ့ဟာတွေ plus nutrients ပေါ့နော် nutrients ပေါ့ ဟုတ်ကဲ့မေခွန်းလေးတွေဖြည့်ချပေးတဲ့ဆရာကြီးကိုရောပြီးမေခွန်းလေးတွေမေးတဲ့တယောက်ချင်းစီကိုရောကျေးဇူးအများကြီးတင်ရှိပါတယ်ရှင်
According to Program 5, may I invite our General Manager, Mr. Gansham, to deliver a vote of thanks, please? And all the participants online who joined for this program, we would like to extend our best wishes and thanks on behalf of RNB. As Professor Myint mentioned about the usage of UC2 and UC+. And we already mentioned that this is the first original brand in Myanmar. I don't say it's first original. This is the only original available in Myanmar, UC2 as well as UC+. So this brand is a patented brand from USA, and we procure it from Singapore. And this has the only original brand available in the entire world. And we are proud to say that last 10 to 12 years, we are associated with these brands. Professor Myint was the one who launched UC2, and it became so successful. People are remembering there are so many generic brands available in the market currently, but no one can match UC2 and UC Plus in terms of efficacy and in terms of its effect and least side effects. So thank you so much for your trust on the original brand UC2 and UC Plus. In spite of the pricing and other things, it's an imported medicine. We try to keep the most affordable price to your patients, and any help from our side to make it affordable to your patients, we are very much open, and please do let us know with our people come and meet you. And we request your extended support for UC2 and UC Plus also. So just to conclude my thing, as we have an exciting lucky draw competition. So as Professor Myint was mentioning, I would like to mention on only 4 points: DPRR, deactivation, prevention, repair, and restore. So this is the mantra of UC2 and UC Plus. So any of your patients with any of the sports injuries, osteoarthritis, stiffness, and he mentioned one more very important point is the cost effectiveness. Instead of using 2-3 medication for the pains, for stiffness, and the supplementation, if you look at the cost of UC Plus, which has aflopin in that, aflopin is already known to be a very good anti-inflammatory, and also it provides the UC2 to the body. So instead of using the multi-pharmacy therapy, 2 or 3 medications, use single pill, most convenient and most cost effective, which is UC Plus. So with this regard, with this remark, I would like to say one more thank to you, and let's move to the next exciting program. Thank you so much. Thank you, sir. ဒီနေ့ပွဲကိုပေါ့နော်လူကိုယ်တိုင်တက်ရောက်လာကြတဲ့ပေါ့နော်တဦးတယောက်ချင်းစီအတွက်ညီမတို့အနေနဲ့ Sorry. Okay. Before the lucky draw, I would like to thank Professor Myint on behalf of RNB. May I request Sushil to bring the bouquet and hand it over to Professor Myint. Professor. Okay ပါအခု lucky draw အစီအစဉ်လေးကိုပေါ့နော်တကယ်ရောက်ရှိလာပါပြီဟုတ်ဒီနေ့ပေါ့နော် in person တက်ရောက်တဲ့လူတွေထဲက lucky draw 3စုလေးကို RNB ကနေပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားပါတယ်ပထမစုကတော့ Royal Salute Whiskey 1 liter တပူးရယ်
second prize ဒုတိယအနေနဲ့ကတော့ဟုတ်ကဲ့ဟို Pan Pacific မှာတညပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့staycation nightcation ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံလေးရပြီးတတိယအစုနေတဲ့အခါကျတော့ဒီ Novotel မှာပဲ international buffet dinner 2ယောက်စာလေး prepare လုပ်ထားပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့အဲ့တော့ lucky draw အတွက်ပေါ့နော်ဆရာကြီးဦးမြင့်တောင်ထပ်ပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင် lucky draw night ပေးဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဆရာကြီးဟုတ်ကဲ့ပေါ့အခုပေါ့နော်မဲနိုင်တဲ့အချိန်မှာဆရာကြီးပထမအဆုံးနိုင်တဲ့စုကတတိယစုဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဟုတ် ဆိုတော့ပေါ့နော်အခု Novotel မှာပေါ့နော်ညီမတို့dinner စားဖို့ticket 2ဆောင်ကိုပင်ပေါက်သွားတဲ့အမှာကြတော့မှခင်ရတနာဦးပါအမ ဟုတ်ကဲ့ဆရာဒုတိယစုကိုဆက်ပြီးတော့နိုင်ပေးပါအောင်ရှင် second prize ကတော့မျိုးမြင့်စီတဲ့ first prize ပါရှင် ဒေါက်တာတင်သီရိအောင်တဲ့ lucky draw ရွေးချယ်ပေးတဲ့ဆရာကြီးကိုအထူးကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ဒီနေ့ lucky draw winner ဖြစ်သွားတဲ့လူတွေအားလုံးကိုလည်း congratulation ပါ Now we have come to the end of this amazing program and it's time for us to thank you everyone for your presence and participation on behalf of Bright and Bright thank you all who are in person and also to those who are joining online we are always grateful for your support and with thanks I would like to officially close this program